Informasi terkini daerah Setu hujan batu es. Tuh, gede-gede batu esnya. Wow, wow. Setu Cigebang, hujan es. Hujan es Setu Cigebang. Mana gede-gede banget. Info terkini ketua Setu Cigebang. Hujan es gede-gede. Hujannya lumayan banyak. Batu es mulu. Ya hujan biasa, terus dibarengin sama angin. Terus tahu-tahu kedengeran kletok-kletok itu di genteng. Kirain saya apa? Pas saya keluar emang ada kayak es jatuh gitu, batu-batu gitu. Tapi mau menjauhin takut. Soalnya tadi kan pas hujan itu ada geluduk petir gede.